Hay que creer en uno mismo porque nadie lo va a hacer. En los intentos nadie llega y nadie ve, hasta que miran que en la mesa hay pan comer y sé que ya no estoy en donde estaba porque busco algo mejor, tapándole la boca al que dijo que no, y me tiraba loco y el loco salió cabrón. Y aparte de cabrón, salí bonito, buen amigo y chambeador. Y seguimos por la misma ruta, compa Manuel, y puro diferente nivel, compa Güero.